Né apa? Sekar Jepun. Né apa né? Wih, sing nang maca awaké. Konnichiwa. Pokoknya mantap sekali. Mbok namanya siapa? Mariko. Mariko-chan. Kedék awak. Sebenarnya ya lek kali dot. Malu sekali. Gimana, gimana? Ya, malu, malu, ya. Halo, Om Swastiastu. Kéngkén kabaré, Man? Mantap, coy. Kali ini, wih, awaké ada di Nishi Shinjuku Gonchome. Jani aké lakar ngevlog ke sanggar, adané Sanggar Sekar Jepun. Wakiné be imaluan-imaluan sing kéto be pepes ngaénang story-story di Instagram awaké. Nah, jani lakar kemu. Awaké jani lakar ngigel topéng. Nah, pokokné pebalih dogén punya ajak berangkat. Let's go. Nah, pang nawang masih kéngkén pemandangan dan situasi di Jepang. Mantap pokokné. Ada ya nak ningalin awaké. Gitu. Mantap, Man. Sret. Jepang terkini. Jepang terkini. Jepang ini. Awaké jadi dini, ini sing ada nak ngrekamang awaké, wih. Sing lah timpal kéweh gati barang. Pokokné tuk-tuk dogén. Kayaknya makejang heran ningalin awaké kéné. Aduh, sekarang lagi ada di Jepang, Man, di Jepang. Harus kuat nanang lek. Sing kéngkén, Man, gitu. Masih sing ada nak nawang awaké nyén. Terobok dogén, Man, ya. Jadi beginilah situasi dan keadaan di Jepang saat ini, gitu. Makejang memasker, gitu, Man, aké nganggon masih masker, tapi be misi matopéng, yén misi memasker, bek-bekan bungut awaké. Aduh, tingalin, Man, tingalin, Man. Jani awaké majalan nih. Sing menék sepéda cara gas ini. Karena jarakné uli umah akéné ke Shinjuku, kebetulan joh. Menék kereta dogén 1 jaman. Gitu, Man. Wih. Nah, ada nak nongkrong-nongkrong apa kadali nih, oh. Wih. Wih. Oh. Nama kuangan gaén. Ya ngantri kayakné, ngantri, ngantri. Apa kada antréang? Wush. Pokokné mabuduh-buduhan jani. Makejang heran ngalin awaké. Aduh. Kenyel awaké, Man. Aduh, lelah awaké, no. Lelah awaké, Man. Man, lelah awaké, Man, lelah. Aduh, aduh. Makejang gati nang awaké, Man. Kali sing ada bani macapatan gitu. Ulian takut apa ulian kéngkén? Sebenarné adi bisa takutin awaké. Begini bagus akéné. Sing ada nak ngebagusin bin, wih. Oké, Man, jani iraga suba neked di Sanggar Sekar Jepun. Sanggar penabuh. Ada sih penaréné kali sing tawang dija kada penaréné gitu. Nah, kadang-kadang misi penari masih. Pokokné, oh, né ya tengahné, tengahné. Pokokné pasti lebihan munyi, jaka macelep. Timpal-timpal masih penasaran. Sret. Oh, né. Swastiastu. Kala nak agak ketatan niki sih gitu. Caluk malu maskeré nyak. Nah. Awaké nganggo masker. Jaka macelep jani nyak. Nah, Bu, sekar jepun. Oh, sekar jepun masuk. Né, oh. Oh, né apa né? Wih, sing ngidang maca awaké. Oké. Jani ajak iraga macelep. Oh. Bu mulai magamel man. Ngalung jang sandal ada waktu. Né. Tongos sandalé. Jani tutup malu pintuné. Masih galakiné kén panitiané awaké. Oké. Soléting awan topéng mamasker kéné. Kanggoang dogén ya. Pangadané dogén mamasker. Jaki raga jani macelep. Begamlang oléng. Ready? Konnichiwa. Makejang kedék-kedékan. Aduh, so, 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 so. So, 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 so. Aduh. Kejang kedék-kedék. Pokoknya mantap sekali. Aduh. Terus terang, awaké merepet gati né. Kebus gati, man. Bungut kebus, bungut kebus. Aduh. Halo, Man. Kéto pokokné. Jani iraga suba ada di Sanggar Sekar Jepun. Wih. Karena kedini aku nu kejang kedék. Sampai jani nu kedék-kedék mana déh. Wuh. Pernah ke Buleleng, ke Singaraja? Saya? Hah. Sudah, aku pernah. Sudah pernah. Pernah ke Singaraja aku nih. Kita koné, Man. Anu. Anggut-anggut dén. Naskah. Bermain. Bermain gamelan. Di Singaraja. Di Singaraja. Wih, sugih. Pesta? 100 tahun. 100 tahun? Ah, festival 100 tahun Gong Kebyar. Ah, iya, iya. Oh, もうなんか、もうそうですね。その時は 2000? 2018 か。 2000. 14. 2014. 2014 ada festival 100 tahun Gong Kebyar di Buleleng, di Singaraja. Dan Mbok ini milu. Ih, Mbok namanya siapa? Mariko. Mariko-chan. Kedék ina. Aduh, jadi ini semua teman-teman yang sudah pernah ke Bali dan pernah ke Singaraja, Ubud, Doka. Halo, halo, halo. Halo, hai, hai, halo, hai, halo, hai, halo. Yeay, ini semua. Jadi mereka sedikit malu-malu, Man. Agak lek-lekan, guys, les nih. Malu sekali koné. Semua malu sekali desne. Sebenarnya ya lek kalau dot. Malu sekali. Gimana, gimana? Mariko-chan. やばいですね。 Aduh, oke, Man, sekarang pokoknya kita akan bersiap-siap latihan ini dulu. Udah gitu nanti meluangkan waktu kita akan berngigel topeng. Ya, pokoknya. Makejang ningalin, Man, kejang siap. Iya. Pokoknya nantikan. Oke, Man. Mantap, coy. Mantap. Sekarang magamel panyembrama, misi penari. Mari tahap pertama. Tari panyembrama, agak maselimputan bedik. Ada makelo sing magamel lah, oké. Banyak latih, tapi mantap. Oké, Man. Jadi karena jani kelegam meranga topéng keras, ajak énggal topéng tua. Ya, jadi sing tapel malu nyanan pang sing orang campah ya timpal-timpalé. Tapi setidaknya sudah memakai pakaian topéng. Mantap, coy. Wuh. Yoroshiku onegaishimasu.